что биттис, ата яхсыз пышкен та госпиттис, татарларнын севген ашы ич битмес, чиберектин мактамагы соз жетмес. Татарларнын севген ашы татар аш, ашы айда танцых, ашы ашыраш, сопрасына битмезе бөлемек сармасы. Татарларнын севген ашы ич битмес, сармасыны мактамага соз жетмес. Ашы пиллавыдыр, егитлерні жанландырган кебаптыр. Татар аша эм ахарне эм лакша, бу ашларыны сенде аша бин яша. Татарларынын севеген ашы ич битмес, кебап эле мактамага соз жетмес. Татар аша эм ахарне эм лакша, бу ашларыны сенде аша бин яша. Anamızdır. Asacak. Biz bizim anamızla miskara çuğuyla.